nagorik suraksa mons karbenglong ahin pen rada thengno acha kalang ilitu tapek langi ningando asi pinian itu heran ke kan ajit potum ajit itu bangta ke ta lasi ilitu pini nagorik suraksa mons ahin pen kaningji ponji lahai alam ada bangke rat apan mante rat atum hoisi ilitu pada kerangkeng gitu lagi. Nah sini itu pini kerangke tumapan kepa alam te mana rada tumpahan kapacini kantung di alam te bangke lapelok jet doboka tu Lahorizan National Highway 29 Lapen Dimapur bypass National Highway 36 39 ke klaim ke dam aku taksiนี่เลยตุอาหิมเป็นเทกันกิทานกับปัจจินีจีราลปันหนึ่งครั้งผมดูแต่สินี่เลยตุมันกัดเข็มผัดแต่สิเกจงซีก็หลับไปแล้ว National Highway 29จิตุภารตมาลาลุยโจนาปูเป็นกี่วันราลปันกับปนอง National Highway widening 4 lane Krong pli atwal kapit teji pamen pen kirang asi lasong bom jorlet teron in the 29 National Highway packet 6 along kip kodun kerudun jorlet teron manjadu along alam ki lapu helo je haladak arong asor jorlet teron arong asor aku pen gedo pot bom mahut penta Rong kikim ceng hut penta keluar cekoi not along isi of kacupang reng aku kuri haladak do lapen aku penta ratun si so of cijong po lapuson do haladak lasi latung community fishery kita aku hiti ta kacesek di porlo lasi rong asor pinak latung dokhol pensitame pene pota hai hui arona teng pen bangke ke klen tong kontek ke derlo nasi alang itu der sui pen sitame rong asor kadok kabe cing rumpen community fishery hoi amen pen pota cekuri dam nang komali ku dak revenue office mana sarko office bangsi latung bor ilo setame hala bang soa but alang itu mana jorlet tero na rong asor kacini ponke lapuelo je komade abangku jir song terang komen ake sar amen puding terang alang limensi laso pukuri ke pota cikuri det lasi alang itu laso putak penan tingki je tampen junce det api nil itu jasemen pen rat akam ke klempi aprang pen klempi bom laso pensi alang itu pen cetong si alang itu nong cetong si tingki je tansi pene ketekan akan malam cerap nak si nilai tu malam wang apa nilai tu halasud kecerap tu kek akan malam kelap belok je jorlet teron narong wasor kadu kawe ara cilang si laso apota kecilong ji aphan mante aron ateng pen inside pen ahokmek abisar kelong ji aphan pura Karbiang Long Autonomous Council Executive Member in Charge Revenue Halang Lipan Panongsi 6 November 2021 Ani isi Tok Jirpen Romasor Lupidam Halasur Lupidam Depen EM apa Executive Member Lake Halasur Arpu Gedoke Omorsing Tiso Lapen isi Ningkarong Mimelam Lapela Alang isi aku non putota Lasu Arpu Gecelong lo nasi lahelo nasi nilai tu ngepek lang nang kok bangke lapelo joint secretary kala pan alang ni tok dulo tok era pi mondo latung kadu kawe addi maklong damsi sarve dam addi maklong lang dam lo laso api ke dak report nang pilo je laso report na tengpen dak bisar nang ko kusi dak pilo setame laso api iya melong stame abatai ke dam stame alang li apor kawe jok lone kam kacingkan lone bakopia por athelone 2021 pet ini anda laswa akama bangke
je abisar long le delo je kicok kumalone kicok ci kumalone sitame laso akang sai pidian ta abidet lang asi nilitum ki pugang tungi ke lapelo je Karbenglo Autonomous Council Revenue in Charge Omor Sing Tiso alangli kupia ki sumsi laso pot bisar tha konta puhai hedet ma avar sai pia hedet ma ladak nilitum nagurik suruksa monsta lapen hadak arwa sorta kamagu flongsi dokamo lapen laso puthak roma sorstame haladak press mita ki dulu ki damta lake nilitum kadu irat kachinilu asin nilitum piniarni nang nilitum hoi pen kachuning riji kang tung ya thelap alam thelap hela majok le laso kam ki klem aja kong bang du sita abisar bang jor le teron arong asor radapan abisar ahopet abisar piserak nang ko lapen along le tame alang le tumpan kaya teng rang tum katutuk hol along le tek lon hala tum ta alu nang cepek lang du lahai amen ke ladak amunit atum kali lake konat pelon ne ke bang sitame dak poisa tangka ke long ye hut bang ke amen nang dudun ek pusi hala tum a report nang epidun lapen lahai amunit tum ni tum chini ne pusi alang le tum nang e than lapen laso alam ke nilitum aphan nang ke thanun chot kali tok jir penta nilitum phan nang ki pidun do lak nang letum phan nilitum nang piji pherang ke tum phan rar phan pachini noi je alang letum si nang e pulo lahai ke ave lasi Michael timu bang piniarni anta nilitum phan nang clear ke kosono nilitum Michael timu phan nilitum nagorik suriksa monsin penta isi lo pidam lo nilitum je la puson nilitum rada phan kacing kia hut nilitum ke long dang la pohelu lasi nilitum ke chini at e ke chok ko alo ne ke chok che ko alo ne lasi secretary ke hai nangli haladak adima klong nang dun pen athe nangli kaita akam ke lang dam hadak dun ke do ke dam kaita do lasi halabang sut apor iltum pachimilai pen rat pen jingki sina je la pohelu ko mali nang tum mane pini tum mo misunderstanding lu pista nangli lam klar pitha nanga cecak abatai aciklu hai hedel kopi posi pinilitum karji Michael timu pi posi hedel nangli jong si nangli pawa be pin pute pi pola hedel ka nangli phanilitum ajoji lole hapile nang hangali nangli sait nangli ke dama dim si nilitum nang kidum jipu hadak rat pen hadak radatum aning aduk dolo aning oi dolo lasi aning ipung dolo lahai tum han nangli lam klar pitha nanga cecak abatai hisab delo ki lak thul nilitum da asinir tum lota pilo hai hedat pinyanda pi posi hedelo lapen alang liphan karjui Michael timu phan joint secretary kala hala bangsut 36 39 atuar kaparlu akala lasi alang liphan tum pini karjui ke hala missing amunit khadak kawi det amunit tum phan amen atangkan nang 5 phan si ki pilo lapen kumat lo nang liphan la so ang tek identify nang akuri ke la phan ke pimelo la tum ke chok lo adona rap lo akorte muti e asu lo ko malo nang tum phan identify nang akuri nang li la anara da phan je kadu be arona teng pen nang li posa ke rom no ke lasi la lo nil tum pini Michael timu phan kadu tu lasi ako laso dim nilitum nagorik suruksa mons dele national highway 36 30 39 atangka keron compensation keron ki chokche nilitum lekan ngi de kali nilitum kali ladak someone inut amunido ladak amen ke जीवन मुंडा amen जीवन मुंडा son of let jojo munda lake ahem ke khotkhoti pio ta khotkhoti karbyanglo alang like PIL siki pilo high court Guwahati honorable high court Guwahati PIL siki pilo PIL number 47 2022 si case ki pilo lasi ladak case ki PIL ki pilong alam kape klang pon bangke more than 100 crores kita corruption do pusi alang itu case ki pihut along ke dak ke tok pon do lapen ladak thetan arlenge thetum dado amen apurial dado pen mani officer apurial dado asida kemudian mondol dak tok ang do laki mondol laki amuk tok ang do lasi nilitum nagorik suruksa mon dele kan ye galilo 36 39 ke chokche nilitum dak kelu lasi kesan da dulu pelotang te piniarni Michael timung la clear thek jima radang nu wang penang ni nang clear tha kumar pan CPL lo pen kupi posil hai ke du kok nang lo la hai lo hadak abe pin nilitum ko son lo lasi dak nilitum ka chini bangke lake dalal lo lagi broker lo haladak
kasarve dam atum settlement officer atum jok amondol noy jok SK noy hala tum si ke claim pon thap lo lake ko son si ke claim pon thama chini che thek jirpo jirpi aning je choraling hoitu kopini alang le tumang bong kopini ka che ton du po hala tum si kali kala amen thap pon si ladak compensation along thap pon delo poisa pe long lok lo lapen ladak isi aku interesting do jitia niki la sohom ka survey hud bangke goblen puji 36 39 ka survey ke goblen setame afi 3G long bangke sob private land koson si men ki bang der lo setame halada ke do bari matum amen dak do halatum phan pinianta land compensation bang alang letum pi thek thela setame hala ke thap tam phan ke atangkam hata pilo lapen ni letum halalang alang letum phan kelang tek kali ke long bang phul dak ke long na setame hadak along le ki do ve katum phan pi posi pi pe der lo la so hormuta ni letum karju kang tung dolo tasi hadak ke do barim 36 39 ka puri ke do barim tum apota number ka do kawe ke do ke long le tum mangala phelo hadak khoya killing ake sarmen sarso killing dak number 108 la so along le apoisa pinianta long le lang 36 39 la pela so puthak la ching kilo ke lak thulo nil tum la so michael timung along ke dam ke lak thulo la pen bidasing killing 104 dak number la tum pinianta long le lang la pen lokesor teron la ke dak number 270 pata number 119 jo la ke nil tum isi examples na pe klang la si la puson dopik la dak ke long le sitame alang li bangke nang thak ke dan la pen la land equation aron ke la ke guidelines along ateng kala phanta pilo la ke kala phana guidelines along competent authority of land equation kala along a guidelines ke dokela puson helo je longli nang tum land equation longli ke NG ke la ke ha revenue office pele best kuri tu hadak peta lang tu nang tu hala son si la tu phan guideline ke pi pulotang de la tum adak number do kadu go patta do ko so si la tum deprive lo la tum ba tasi la ke michael timung le rar phan je thanoi ni le tum choklim buchi bu pe tani tum ke long dam ke la helo la si jir potum la pen kal beng long rar phan tani le tum pini kapacity kang tung la phelo jela puson ahorbu kachuk claim ke dam ko ansi ke chok che ma ke le ma asincere ke do ma kawi ma ka thik the la ke rat le ing chamoy asi non ke wang yar ni do ulang la so 29 along ke do ulang asi dak bang talasi nilitum puthot ki puthi bang ke ing thiri at pensi ron nang po along le do kholdar tum do pulote apota ke do tum do pure lahai phansi along le bang piat nang po hala ke dam tanga son 36 39 son dalala system bangke lake claim nang nilu lapen ladak bangke ditum che don undelo kasi nilitum kali non gov of Assam government a policy tado dalala system ke claim nang lelu pu nilitum kali a government masih a policy ke deng lake nilitum ke kache kroy dum chulo nilitum ke ta against kali lu kasi dalala system mang ke claim ke deji phansi kala phandame kar benglong thomas council in charge revenue I am phandame nilitum nangli tumi himpen kapachini lo lapen ke appeal lo asi la soalam tesi perangke nangke phak nangli tum kelang bom lake malong news 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta